DIY sini. Cuba kita masuk. Flashlight. Flashlight kan? Ni charger. Ternyata di DIY. Kita jumpa ni, harap-harap bagus. Ini mau lah. Itu apa yang di dahi? Jam-jam. Bagian stiker sini, mau tengok. Kalau ada stiker tema merdeka, boleh juga cari payung. Bagian elektrik. Oh, ada chopper. Berapa harga tu? 9. Bagus kah kipas dia ni? Cordless, wireless pun ada. Ini berapa harga dia? Macam-macam ada. Toaster pun ada. Ini apron, apron. Oh, wiper, plastic gold, glove. Glove. Ini seringgit lebih. Saya beli di DIY dulu 26. Oh, lain kali beli DIY. Kasi kadang-kadang kalau anu, kan dia minta bawa anu. Kasi bawa anu, mami, sarung tangan, cikgu suruh. Kalau macam tadi kan ayam. Mencari lah ni, komputer. Ini apa? Saya beli di Dragon dulu 7 lebih tu bendera-bendera. Pin safety. Kasut sekolahnya ada. Ada sarung tangan, sarung tangan. Ini ada. Bahagian belakang kali. Apanya? Kegemaran. Mencari bagian kasut budak ada atau tidak. Biasanya, comelnya, comel-comel. Baby-baby. Ini bagian school. Kadang-kadang pigi ladang, tidak cukup pas 12 ringgit 50 sen. Apa ni? Makanan kucing, makanan anjing, 53. Perisa ikan. Berapa ni? 800 gram. Ini 2.5. Masih nilai murah. Kalau di DIY kan 26, Eco Shop. Ini apa? Bagian spray. Jadi kita mencebok apa yang ada di dalam. Bunga, bunga palsu. Misalnya palsu. Ada bunga idaman. Ini 49, bagus beli di Eco Shop kan 26 dia. Cuma cantik lah. Okey. Pasu-pasu. Tangga ada. Mesti mencari, kenapa kau ikut yang tadi? Oh. Apa tu? Apa? Bantal. Di bahagian sini. Dan gelas-gelas. Bang, stop. Bang. Piring-piring. Pantang nampak biru. Okey, banyak piring di rumah. Ada talam. Pisau comel. Sudah beli pisau. Tahan kah pada begini ni? Teringin beli tapi itulah. Sudu-sudu. Sesuai untuk kan ini macam bekal 39. Anak saya jarang dia berbekal-bekal. Rolling, penyukat. Ini. Ini chopstick. Plastik. Macam-macam ada. Yang saya mau cari sudah jumpa. Kayak apa ni? Gelas. Apa benda tu? Tray. Cuba lebih comel sikit. Comel sikit. Macam tu, anu pula. Tray. Itu kan orang panggil tray. Macam yang di asrama pun. Tahu lah. Itu kena panggil tray. Macam makan roti canai, ya. Ambillah kalau berkenan. Cantik. Apa ni? Bagus sudah ini. Bagus. Jangan kata masuk sini mana muka semua mau ditengok. Tahan. 2 ringgit 97, wall protector. Kalau ada belokan macam ni. Ini apa? BBQ. Belakang tong sampah. 35. 9. Ini tong sampah besar. Ni lagi cup. Kain lap. Ini mop-mop, sapu-sapu. Meronda lagi. Oh, cepat. Saya mau cari yang bahagian kasut ni. Eh, kasut. Besar, eh. Berapa harga tu? Saya mau cari kasut lah. Berapa harga? Aku tengah. Ini besar. Tidak kecil. Berapa sukat? Tidak anu, tidak kecil. Kalau tidak pegang besar, mana saya semua besar. 8 inci. Betul lah memang, Pak. Nah. Tu. Dia saiz berapa? Saiz 30. Oh iya, kan kecil juga pula. Nampak besar di dari. Boleh lah kali. Besar tidak apa, jangan kecil. Sukat na satu kali. Kemerdekaan kalau ada. Mau tampal-tampal di payung, kalau tiada, dia beli payung. Tolonglah aku cari. Itu ada semua animal-animal. Macam bendera aja kan. Bendera yang lambang-lambang anu macam tiada. Sudah limpas kan merdeka, tiada sudah jiwa merdeka. Ni ABC. Ni jenara-jenara tiada. Tampal-tampal bintang-bintang adalah. Oh, inilah, ini galon dia aja. Iya kah? Tu, Lavapel galon. Ini spin mop. Nah, ini yang saya cari, tapi tengok harga dia, cantik. Ini anu. Tu bah yang si Ian cakap itu, Ian bilang dia sendiri mau cari. Nanti saya belikan, mesti dia puas hati, dia mau yang dia yang cari. Dia minta beli buku kecil, dia bilang. Tapi taman surat-surat tu, dia baik simpan di beg kah. Sampai saya terpusing sini. Tampang mat. Kalau saya masuk di akhirnya mau keluar. Tengok stiker, stiker ada yang menarik. Adalah tu. Bayar sebelum mata terpandang benda yang tidak penting. Saya nampak cermin. Saya ni kok gila cermin. Saya mau cari cermin bah untuk tampal di bilik si Denny tu. Dia kalau pagi-pagi berebut cermin sana bilik, malas saya. Jadi, apa itu? Hah? Pam? Ya, yang untuk kuyak tu di rumah. Itu bagian mana tu? Oh, masih untuk bayar. Husband saya surrender, takut over budget. Cuma bayar. Nampak trolley. Kalau mau polis, anu sudah. Saya rasa panas. Saya tahu, saya cari apa ni. Saya nampak ni pengilap kasut. Mau pesen. Kan ada tu selalu kita beli dulu tu. Dia macam buku. So, siap sudah. Ya, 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 ada pula. Macam tu yang nomor satu. Ya. Saya stop sampai sini ja video untuk Mr. DIY. Nanti haul kita jumpa di next video. Bye-bye. Siapa belum subscribe, jangan lupa subscribe. Banyak cerita sini. Ya, kita jumpa di next video. Harap kamu dengar suara saya.